Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ульяновск хулинче пулчӗ. Унта вӑл Атӑлҫи федераци округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич тата Раҫҫей Федерацийӗн Хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев ирттернӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Унта шывпа усӑ курнӑ май йӗркене пӑхӑнасси пирки тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхне перекетлесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӳтӗлев промышленноҫӗнчи предприятисемпе организацисене кадрсемпе тивӗҫтерессине пӑхса тухрӗҫ.